itungalu alaije ko buku Serere kesopoti tojo kata dukunu ni Igurupun we gelegela kanu awanyne be pedorte kesi ay tuku disikapun tomo Igurupun angun ko soita Aimono idongun lu Aimono ite kesi edola pa ko soite awanyne be etiakete mamera inen bon abu ay jene kecho sanga kikonya poti tojo kata ay sharakin abortion we gelegela ko soita losite ay kunkungi ya pesin we gelegela kanu awanyne be todol kinete kesi ay lipa kech neja ya pesin ngun ido idio kangun yene chamuna pupokin pedori ay ganga kin kesi apotoda itojo kata dolo kine ya peske Honorable Patrick Okabe eseonalo obuku kalo Serere kosodingoni achamuna ay pupokin ay monyo kej alo gobai ka kinyomo nguna otanga wekino uri aros yata ke Osawanangun abu Honorable Okabe ichor Igurupun awanynebe yatakinete aswamnu epedorte kere tetere wainete be epedorte keche Igurupun Apollo ido epoloro sirgin ngunulu etukete kesi bote ay ngarakin kes kotoma ay pechto ikej kepolobe iri mojo ebukuno Serere angodo bere percent angodo ni ese meda out boroli pu na jaingo après ajen mo paris li meda autos no na jaingo angodo ado peta magoro olos ya laija muro jo boisa chengun manar ya teta laije kira che boiso konya ngodo for sure jana kitu ngasa jo ndara kwa ngi konya campaign kelo 2021 no biana seona ajade kana jaine na polo mui ranga utakedi tungaut ajemu sujane laro no osawana kanguni che kangun kotamo meda ona kesi apotu isialame kesi Honorable Okabe noi anu aitodolikin kesi isirigin aingarakina Igurupun ke yoksine wanyi sotoma Aimono ana erene inakiti so emorali nara inu so Honorable isirigini luatai la kiau tu sotomo bakor agiau na tamamsi dutorarere ukata na epolo ngayala ma shalam kitingo papa bishop anu ganga nalo inaki ngesiso terengo anu Okabe foundation anu inaki ni sasa dukun ke disirgini yala masake shiandu kera kemi Kanwa TV is Felix Osujo Serere.